Neti wi doro baka na wi lespeki nyunsu na ini Sranantongo. Tide na tu dei wroko, 12 fu a mun oktober 2021. Mi wani kari wan switi odi kon baka na ini wi lespeki nyunsu ini Sranantongo. Tide dan ini bigi krutu-oso fu kondre dan minister fu a ministeria fu Gesontu Afersi, Masra Amar Ramadhin, tyari kon na fesi taki safsafri den aantal positieve geteste personen tapu COVID-19 safsafri e dala, e kon moro minder, minister e tyari kon na fesi. Disi no wani taki kba taki un kan de ini wan hoera-stemming, ma de prenspari taki a libi makandra e tan hori densrefi na den difrenti mohana-regels san granlanti poti fu voorkom taki a siki disi kan panya ensrefi go moro fara. Un sabi taki now ini Sranan a Delta variant e rigeri, waardoor wan lo sma e kon kisi a siki disi moro esi. Meki granlanti e tan aksi fu a libi makandra tan hori yusrefi na den difrenti COVID-19 maatregel èn tan weri yu mofo nanga yu noso tapu. Te wi e luku na tapusei fu wi binnenland so bun, dan minister e tyari kon na fesi taki drape a no e go so bun ete, èn a de prenspari taki owktu drape na tapusei a libi makandra sa hori rekening nanga den difrenti COVID-19 maatregel, taki den no sa go orga fesa of den no sa go na fesa. A de prenspari taki yu bescherm yusrefi, ma so owktu wan trawan. Efu yu a de prenspari taki yu no e go na drukte of yu no e go ini menigte, bigi menigte, tan na oso efu yu mu tan na oso. Èn efu yu o go na strati, weri yu mofo nanga yu noso tapu, èn so owktu waka nanga yu hand sanitizer. So owktu a gesontu sector, te wi e taki abra a gesontu sector, dan wi e taki abra den ati-oso di mus yepi den sma di kon kisi a COVID-19 siki. Owktu drape srefi den no man nanga a hebi druk fu a wroko. Daarom den aksi owktu vanuit den difrenti ati-oso, vanuit a gesontu sector fu a libi makandra hori pikin rekening nanga a wroko di den verpleegkundige, den broeder, den zuster, ma so owktu den datra mus du ala dei. A de prenspari taki a libi makandra teki yesi arki fu voorkom taki a siki disi sa panya go moro fara. Wan siki san un no e taki so furu fu en, of den yari di psa, a no ben prei wan rol dya ini Sranan wan leti fasi. Ma vorig jaar dan Masra David Bakker, en na hoofd medisch inspecteur fu BOG, en tyari kon na fesi taki wi e luku, vorig jaar 25 sma ben kon kisi a siki di den kari a ziekte van Weil. Èn un sabi taki te hebi alen de, e hebi alen e fadon, dan wan lo fu den pasi, wan lo fu den birti e sungu. Èn te alata plasi ini dati watra of den man e lon ini a watra disi, dan a kan de so taki den kan panya a siki di den kari ziekte van Weil. Masra Bakker e tyari kon na fesi owktu taki un mus hori na ede taki tra siki de owktu ini a libi makandra, san un no mus teki leki preiprei sani of leki spotu. A de prenspari taki un hori a pistori disi in de gaten fu voorkom taki moro sma sa kisi a siki di den kari ziekte van Weil. Un sabi taki alata e tyari a siki disi abra kon miti libisma. Èn daarom a de prenspari fu krin yu omgeving, meki yu omgeving de krin, meki a de moi, fu voorkom taki alata sa kon feni wan oso of meki wan oso drape. A de prenspari taki a siki disi un no mus lasi na ai fosi a panya go moro fara, of fosi moro sma kon kisi a siki disi. Daarom Masra Bakker e aksi fu a libi makandra fu tan hori yu dyari krin, tan hori yu omgeving krin, fu voorkom taki den siki disi sa de ete ini na libi makandra. Te nanga so fara dan ini na distrikti Brokopondo, dan wan oso datra no de of wan datra srefi no de, ma so owktu wan ambulance no de fu man vervoer den sma di kon kisi siki. Disi na san kapten Henry Café e tyari kon na fesi. Èn daarom a e aksi of a e aksi fu granlanti fu luku wan fasi nanga a pistori disi. Kon go arki kapten Café san abi fu taki moro fara fu a pistori disi. Brokopondo heeft geen ambulance. Dat is van de medische zending. Je hebt een medische zending, posten Bronsweg, Centrum Brokopondo, Klaaskreek en Nieuw-Lombey. Maar daar heb je geen ambulance. Efu wan geval de dape, yu mus bel teki wan ambulance a foto. Efu yu no bel teki ambulance a foto, a sma no man kon, a sma e dede leti dape. Dus medische zending no mus kon plei wetje voetje taki den abi wan ambulance na dape. Feifi of omen mun geleden den kon nanga wan ambulance, dan den introduceer en, dan den teki en tyari gwe baka. So owktu ondro direktoro Misi Maureen Wijngaarden van Dijk fu Medische Zending e tyari kon na fesi taki te nanga so fara dan Medische Zending e luku pe nanga pe den kan yepi. Ma te nanga so fara dan densrefi aksi granlanti, a ministeria fu Gesontu Afersi, aksi den wantu datra fu den kan go na tapusei fu wi fu go luku den sma drape, bika den fanowdu yepi nanga a pisi-tori disi fu a COVID-19 zorg. Ma so owktu den tra siki di de na kondre. A de prenspari taki wan datra de fu iniwan dorpu, iniwan birti, fu man luku fa a e go nanga libi makandra te wi e taki abra den difrenti siki di e de. A de prenspari owktu taki granlanti sa speel in ini a pisi-tori disi fu seni wan datra go na tapusei na Brokopondo, na distrikti Brokopondo, pe no wan datra no de. A de prenspari taki granlanti seni wan datra go fu a kan go yepi a libi makandra drape nanga den difrenti fuka di de, ma so owktu den difrenti siki. Kapten Café e aksi go moro fara taki granlanti luku a pisi-tori disi fini, fa nanga o snel den kan seti a pisi-tori dati wan datra sa de ini na distrikti Brokopondo fu yepi a libi makandra. Kande wan no sa sari, ma taki tu nanga dri sa de sa man kan yepi a libi makandra na ini na distrikti Brokopondo te a e go abra a medische zorg nanga den medische voorzieningen san a distrikti fanowdu. A ministeria fu LVV kon nanga wan nyun proyekti pe ala dei now den man e poti den difrenti prijs tapu den website fu gruntu nanga froktu sani. Un sabi taki ini wan ten dan ala den gruntu sani nanga froktu sani ben kon diri, pe yu no ben man hori onder controle taki fa san na a prijs fu gruntu tide. Tamara te yu go a wowoyo yu si wan tra prijs. Ma now a ministeria fu LVV kon nanga wan bepaald proyekti, ma wan bepaald beleid, pe ala dei den sa publiceer, den sa sori lanti fa omeni wan sowan gruntu e sa kosi na tapu den website. A de prenspari taki efu a libi makandra fanowdu informatie of wan fu den handelaren fanowdu informatie, den kan go tapu a website fu luku san na a prijs fu wan bepaalde soort gruntu, san na a prijs fu wan bepaald soort froktu, gronyan sani. Dus ala den tori dati yu sa kon feni na tapu a website fu a ministeria fu LVV. A minister fu a ministeria fu LVV, Masra Sewdien, e tyari kon na fesi taki disi na wan pisi fu a ontwikkeling, wan pisi fu a transparantie fu a ministeria fu LVV, fu a libi makandra abi nofo informatie taki te den go tide na wowoyo taki tamara te den go baka a sem prijs den sa si. Disi na wan pikinso wan yepi gi a libi makandra fu den no sa bai gruntu so diri moro na Seestrati of na tapu wowoyo. A de prenspari taki ala sma kan go tapu a website fu luku san wan tomati, san tomati sa kosi of san pepre sa kosi. A de prenspari taki ala sma kan kisi a informatie disi èn sabi san den mu du nanga informatie di de na tapu a website fu a ministeria fu LVV. Te nanga so fara a de so owktu taki tapu a website BIC Saramacca, dan drape 29 fu den producten fu den gruntu sani nanga froktu sani yu kan go feni na tapu a lijst fu a districtscommissaris fu Saramacca, pe sma kan go luku fa nanga fa a tori seti te nanga so fara. A districtscommissaris fu Saramacca kon nanga a voorstel disi fu tyari poti den producten tapu a online website fu a ministeria fu LVV nanga so owktu BIC Saramacca fu a libi makandra kan tan si san na den ontwikkelingen san e feni presi, want Saramacca na wan fu den landbouwdistricten fu wi. Èn a de prenspari taki a libi makandra sabi san na den ontwikkelingen internationaal nanga nationaal fu gruntu nanga froktu sani, fu bemesting, wan lo sortu sani te san abi te maken nanga a landbouwsector. Daarom a de prenspari, daarom a districtscommissaris kon nanga sowan voorstel nanga sowan proyekti kon miti a ministeria fu LVV fu den kan yepi a libi makandra seti a pisi tori fu a landbouwsector moro bun ini Sranan. Tide na ini heri grontapu dan den difrenti sma, den datra e besteed aandacht na a siki di den e kari reuma. Un sabi taki a siki disi na wan siki pe te safsafu yu e bigin kon owru, yu e psa a leeftijd fu 60 yari, dan yu e kon bigin e firi taki yu e kisi wan pikin pen na den difrenti spieren, na den gewrichten. Èn dati na wan teken kba taki yu kande yu sa abi a siki di den kari reuma. A de prenspari taki te yu e bigin ontdek wantu sani, taki yu go na datra fu datra kan begeleid yu ini a pistori disi. Bika a siki disi yu no man genees fu en, ma te datra ontdek en tapu wan bigin fa wan, na fesi a bigin ontdek taki safsafri a e bigin kon na skin, dan de prenspari taki datra sa begeleid yu fu voorkom taki a siki disi kan gi moro erg verschijnsel pe kande yu no man waka moro, of kande yu no man knapu wan bunbun fasi. Daarom a de prenspari taki te yu e bigin merk op taki yu gewrichten, yu spieren, den man e bigin hati tapu wan bepaalde leeftijd, taki yu e go na yu oso datra fu bigin taki a tori nanga yu oso datra fa nanga fa a tori disi sidon. Efu a de so taki yu abi a siki di den kari reuma, dan wan datra kan begeleid yu go moro fara fu voorkom taki den verschijnselen e kon moro hebi gi yu. Nanga a nyunsu fu tide dei, dan mi wani winsi unu wan switi neti go moro fara. Un tan bun, un tan denki taki COVID de ete ini a libi makandra, fu bescherm unsrefi, èn te kon miti tamara neti baka.